Olori Ashley don dey vex. Things wey be say dey happen for inside that palace dey create another new type of problem for everybody. But that one no mean say make you go out of your way just because of people don dey talk about wetin you dey do. People don dey talk about how you take dey handle the matter. And if e be like that so, everybody go dey wish say you no dey do things right. Everybody go dey wish say you no dey do things well. And na problem e go be for your head. Na big problem na im go be for you, because everybody dey think say, ah, you dey do things right, you dey do things well. Why be say e come reach time wey be say you suppose talk, you no gree talk? Why e come be say na time wey be say you suppose dey do right thing, na im all those bad bad things come dey come your side so? You no get mind dey do all of these things? If you no get mind talk o, everybody dey think of how e wan take eradicate all of this stubbornness wey be say e dey person head. But as e be say for you now, you don dey think say everybody dey equal, the world dey equal as e take be so. You gats make sure say everything for your side dey okay first of all. By fire, by force, Olori Ashley wan make the things wey be say dey happen inside the palace make e no expatiate, because when e don do so now, Ooni no go realize the kind of problem wey be say e don put himself. Ooni no go realize the kind of trouble wey be say e don enter so, because if everybody get mind the way Ooni take get mind, the way Olori Ashley take get mind, nobody go remain for the palace at all. Nobody go remain for the palace at all. So make everybody just follow procedure. Make dem do wetin dey right for themselves. Make dem no complain o. Make dem no argue o. Anything wey dem see, make dem collect am like that. But as e be say, the kind of life wey be say people wan dey live now, dem wan dey go ahead of Ooni now. Dem wan dey create problem in front of wetin Ooni dey always dey do, eh? E go be problem o. E go be very big problem for them. So guys, good morning, good afternoon, and good evening, depending on when and where you are actually watching us from. This is Royal Update TV. We'll bring you top gist from the entertainment industry and also from the Ooni of Ife Palace. Now, Olori Ashley don go invite the Marine Kingdom come inside of the palace of Ile-Ife, because of say she don dey think say people wey dey around her dey bring bad energy dey come. They don dey bring bad energy dey come meet Ooni, and as e be so, everybody don dey think say Ooni no dey ever like wetin e dey do. Ooni no dey ever like wetin these Oloris dey do, and that one na problem. Yes, that one na problem. So because if everybody dey sure say Ooni himself like all of this thing, they no go even put body. They no go even join at all. But as e be say people don dey talk, people don dey complain say why be say na only Ooni things dey go on for? Why be say na only Ooni na im all this problem dey come to? E be like say they no like Ooni, and wetin people don dey talk be that. E be like say they no like Ooni, because e go reach some certain time, even Ooni sef no go even answer one of these Oloris. Even Ooni no go pay attention to one of these Oloris. But e get as this matter go take be now, eh? E get as the problem wey be say they go use for Ooni now. People go dey come around dey think, ah, why be say na like this e dey happen? Why be say na like this all of these things dey go on? And they no dey happy say Ooni dey try im best. They no dey happy say Ooni dey do this. They no dey happy say Ooni dey do that. Now they don tell Ooni o. Olori Ashley now don say she wan put marine spirit for im body. So you go stand all of this pressure wey be say they dey carry come. So that you go stand all of these things wey be say you go carry come, because problem now don dey dey too much. Problem now don dey dey too much, because right now, if Ooni continue with the way things dey go, if Ooni continue with the way all of these problems take dey be, e fit go create big problem for am and e no go fit solve am. E no go fit solve am at all, at all. Better make e just dey im dey, make e dey happy. Make e dey im dey, make e dey happy. Make e dey im dey, make e do wetin dey right before the Oloris now go come dey, they go come dey change im mind. They go come dey change im mind now. Everybody now go come dey think say, ah, Ooni, how e take dey be? How e take dey go on? Why be say na only all these Oloris, this and this, this and that? Olori Ashley say no, anything wey Ooni wan talk, anything wey Ooni wan do now, make e just do am o, because right now she no go get mind answer Ooni when be say time don reach. She no go get mind answer Ooni when be say Ooni need saving, or Ooni need to do something, or Ooni need something at all. So any problem wey be say wan happen, anything wey be say wan go on so, Olori Ashley now don involve Ooni. Tell Ooni say na only this marine spirits fit save am. Na only this marine spirits fit do the works wey be say e dey find. And na him Ooni don dey find for a very long time. Na so Olori Ashley dey tell am so. But now people dey comment say, why be say na Ooni, they wan use am possess Ooni? Why be say they no do wetin dey right for them? Why be say dem no do wetin dey right for Ooni? Because right now, everybody don dey wish say the kind of problem wey dey, the kind of things wey dey happen now, e go cause problem between these Oloris and Ooni. So no matter how e wan be, no matter wetin wan happen, so everybody get im own mind. Everybody get im own type of thing wey dey go on. So that one no mean say make these Oloris continue with the way things dey go. That one no mean at all. If dem dey very sure say Ooni himself no dey happy about this situation, if dem dey very sure say Ooni himself no dey try, if dem dey very happy say Ooni no dey even take care of them, Ooni no dey do this, Ooni no dey do that, na all for them o. Na all for them, because now Olori Ashley don dey suggest to Ooni say make Ooni carry on, make the marine spirit possess am, because na the only power wey e fit get for now. Na the only power wey e fit get for now. Anything wey wan still, anything wey wan happen still, make e happen. But now na the marine spirit go save am. She don go meet consultation with the river goddess. Na why she bring the marine spirits come. Na the main reason she bring am be that. So if dem dey happy say she do the right thing or dem no dey happy, that one na still their own business o. That one na still their own business. So everybody wey be say dey always dey talk, dey always dey say, ah ah, Ooni dey do this thing, Ooni dey do bad, Ooni dey always dey complain, Ooni dey always dey talk, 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 talk. Ooni get the kind of things wey e dey do. Ooni get the kind of people wey e dey always dey relate with. Ooni get the kind of people wey be say e dey always dey talk about. And now e don dey stress himself. Now e don dey talk, dey talk, dey talk, dey talk, dey talk, and e don dey pain am. E don dey pain am like this because e feel say the Oloris dem get ulterior motive with wetin e wan do. The Oloris dem get some business, some shady businesses wey be say dem wan carry Ooni enter so, and Ooni no dey even wan think about the things wey be say e fit happen. Ooni no fit think about the things wey be say e fit happen, because right now Ooni don dey see say yes, the Oloris now don dey make a jest of themselves. The Oloris now don dey do too many things, and as e be so, everybody gats stand their ground on wetin dey happen. Everybody gats stand their ground on the kind of things wey be say dey go on, even though they like am or they no like am. Ooni gats make sure say the kind of people wey be say e get for this im palace, the kind of people wey be say e get for im palace, make e dey ready, make e dey ready to face problem, because all of the Oloris dey wish, they dey hope say Ooni go come, Ooni go do this, Ooni go do that. But in essence, Ooni suppose know say the Oloris no be people wey be say e suppose trust at all. And na wetin everybody dey try tell am. Na wetin people dey always try tell am from the very beginning. So if you like, make you follow the advice. If you like, make you no follow the advice. Everybody get im own way wey you go take tell Ooni things wey be say dey go on with for im life. But if they feel say things no dey go well for Ooni, na Ooni dey cause problem. Truly, truly, Ooni fit dey cause the problem, but na up to the Oloris make dem solve am. Because right now, Ooni don use all of im resources finish. E don use am finish. So if Olori Ashley now dey talk say make this thing, make marine spirit possess am, that means she get one ulterior motive wey be say she dey think of, and she no wan make Ooni make suffer. So guys, don't forget to like, share and subscribe, and don't forget to drop your comments down at the comment section.